Una see matter. Una say una sabi talk. Right now, una wan reap where wetin una sow. AY don go petition the guy wey e talk lie lie against him. E do finish. E say AY, him second child, e say na gate man, na him impregnate AY wife. I equally don make a video when the guy come to dey apologize. Na the video I still attach to this broadcast when I dey do so. The guy do finish. He come out, he dey beg. No, you know, you go nowhere. If I tell you, you are on the run. Just avail yourself for justice to prevail. You wan come make the matter worse. You say AY dey duduvaga Queen May. So that kasala go dey between you and AY. Right now, dem no dey tell small pikin make e no get big teeth, provided leaves dey wey e go take cover am. Who wan help you for this matter when you start? Na only you by yourself, na you go carry the matter for your head. Which kind apology you dey apologize? Which kind beggy beggy you dey beg? Okay now, if to say everybody, the way wey you come dey analyze the matter, you do finish, you carry your phone like this. You dey tell us say things dey the phone. The discussion wey you say you get with AY, you just dey use that one to dey chase clout. You wan make people know say you sabi talk. When you know say everything wey you dey talk na lie lie. And you expect AY to dey look you, make e forgive you. Yes, forgiveness go come after you don go kirikiri. Because what you said about him is too heavy. You know, wetin you talk about AY, e too much. Words wey dey come out from people mouth, e be like egg. Once egg fall to the ground, e go just smell everywhere. E go just scatter for everywhere. You no fit gather am together. That is exactly what you did. You know some people wey actually believe wetin you talk. You know the way wey dem take drag Queen May up and down. Now you come dey say you dey apologize. Which kind of apology be that one? The apology wey we want now for you to go answer the petition, go do your time, then we go know whether AY go come forgive you. You no see how the way wey you take drag Queen May. Haba. Which kind human being you be? Because people no dey follow you for your platform, you needed to use something very sensitive take trend for social media. You equally do finish. Na the same guy, this Samuel Agozie, na he equally carry MC Mbakara come out for social media. When he come dey talk anyhow, say MC Mbakara use the pikin take do money. Make una no forget say that MC Mbakara, that in daughter, wey he get, e no too dey okay, no, na special child. You know? So na im make dem don dey carry am come out for social media because e go fit down, don dey tired, and e need special assistance, you know, to take care of her, you know. The truth be say, wetin this guy do, no be wetin you just say, let's forgive am, because if people dey say make dem forgive am, e go do worse next time. You did it in the life of MC Mbakara. MC Mbakara couldn't do you anything. He left the matter for God. You no say make you take your sense from that particular one wey you do, because MC Mbakara no come for you. You went ahead. You come do am to AY. Eh? You come think say if you come social media, come dey do public apology, e come forgive you. You go nowhere. That kirikiri, we want make you smell am. Because what you are doing is absolute nonsense. The way you said it on social media, a lot of people believed, because you were equally saying that you have everything on documented in your phone. That gave a lot of people the ability to believe what you were saying, that this might be true. For this guy to come outside, dey tell us say he get the documentation for him phone. Then how the matter come today? So you just wan really spoil Queen May name. Is that your plan? You need to tell us who tell you make you come talk this kind matter, because no be only you wan dey waka. People dey behind you wey dey push you to come do all these things. You need to go tell us wetin dey happen. Right now, next time, you go know when to say you no need to talk. You go know when to keep quiet. You go know not to talk things about person wey you no know. You just dey formulate. But so how you take dey, you get mind o. You go just sit down, just formulate. The same thing you did to MC Mbakara. I see say you dey there when MC Mbakara dey use the pikin dey do money. And people, things dey happen o. The basis of this broadcast wey I dey do be say, AY don petition this guy. He need to go tell them wetin he know concerning him wife wey he come dey talk say na gate man get the pikin wey AY suppose to get. He equally need to come tell us the time, the hour, the minute wey AY come take go dey duduvaga Queen May. He need to equally tell us how he take know all this matter wey dey happen and who engineer am to come dey talk all this matter, because this matter is dey very, very sensitive. My darling people, na so the matter be. How una see am? Make una leave una opinion for the comment section. I'll see you guys in my next video. May Baba God bless una yafu yafu. One love and have a nice day. Bye. Do not forget to share this video, okay?